Malawi Today. Chimene Chakwera kukakamira pampando osasira anthu ena ndi chani. So I've discovered kunena kuti si chinthu china pampando papa. Akuti lero ndazindikira chifukwa chimene Chakwera anamenyera tebulo ati kuchita kuti pa ndipo ife tinali odabwa koma lero chifukwa chake ndachidziwa. Akuti tu mkulu ameneyu wagwira chinthu chimene sangafune kuchisiya. Sangafune kusiya utsogoleri wa chipani cha MCP pa zifukwa izi. Zimayi ameneyi walongosolanso kunena kuti Chakwera si munthu wa chipani cha MCP, anangobwera chifukwa cha utsogoleri. Tisayankhule zambiri koma tangoonelani video imeneyi. Hi everyone. Leo ndabwera ndofuna ticheze pang'ono. So leo ndabwera ndi issues angapo. Nde musadabwe ma issues mukonota kulowana because there's a lot that I want to say today. So chinthu choyambirira ndimafuna ndikambe pang'ono issue ya ma aspiring presidential candidates. Fedi pano pande kwamba utuluka ma aspiring presidential candidates ndipo tuona zinthu chaka chino. But chimene mafuna ndinene ndichonena kuti ifeyo anthu amene timakhala press team zinthu zinazi anthu ena amene tikuchita kudziwa awa atata abwere ku MCP sawina chifukwa chonena kuti they already have a bad record yamene anagwirira ntchito ndi anthu ena. And I should not beat about the bush. I'll give an example ya Prince Kabondangaga. Pano pa Prince Kabondangaga, he's one aspiring presidential candidate ku MCP. Komano ine ndikaona ubale wawo ndi anthu achipani mmene agwirira ntchito ku State House sunali wabwino. Anthu ambiri amadandaula and a lot of people did not want him. Even if you ask anthu amene anali ku State House amene amagwira ku ntchito ku State House under him, they will tell you kuti ndipo sitima mufuna. So bringing him to the party ngarana kanika kupanga ubale wabwino ndi anthu achipani nthawi imene anali ku State House. So do you think kuti abwere akhale president wa chipani azakonzama ubalewo? And chinthu chineti ine kwa ine Kabondangaga kubwera kukhala aspiring presidential candidate, let me be honest with you, ndi malonda amene atativuta kwambiri kugulisa as a party, kuzagulisa ku dziko la Malawi. Guys, it's going to be a heavy task on us. So pena bage anthu amene tima kha press team, let's be honest with these leaders kuti bwana ndalama zanthu ango kudyerani koma inuyo ndi mmene zinthu zilili pano pamuna mudikire kutsogoloko pano padayamba nikuonesa kuti muyambeso ku ma structure achipani muyambe kwatsatira bwinobwino tapanga nobala anthu amene ku State House amakugirana aja taisesane kuti anthu ena muzikumana nawo muzicheza nawo muzipanga nawo interact kuti mwina anthu they should see a different person in you. Koma izizi zomana mizana kuti yayi bwana anthu akufunani ndipo anthu akufuna inu anthu azakupasani voting. That's a lie, guys. Even if Kabondangaga is to compete today ku convention, he cannot win. And that's a fact. Ndezina zanthu tisamana mizi. Second issue, nimafuna ndikambe issue I'm having information yonena kuti anthu afuna ipange split region. Yeti? Kasungu ikhale region payokha chani. So zinthu ngati zizi mukati monesese ndi manena so mubweza. And one of these people amene akupanga emphasize zimezi ndi anali presidential advisor. So you may wonder kuti kodi anthu awa cheni chimene akuchifuna ndi chani? Because when you look at angophwanya ma structures zimene angaphwanyire without even following the procedure, without following the constitution, zimene akufuna yozo afuna kuti apange zimene zozo. And achichola yeti asankhidwa pompano kukhala asogereredwa pompano kulowa muniki. Komano zijeti nkadandaula zache mwenda kuti mphamvu zimachuluka pano ndi mphamvu nozili m'manja mwa achichola. He can make demands and they should follow zimene akunena yozo just because he's connected to Chakwera. Ndechi chose chimene akufuna Chakwera, he's doing it with achichola. And musasata malamulo, musalemekeza chipani, musalemekeza anthu achipani, musalemekeza adindo chani kumangopanga zinthu ruthlessly. So zinthu ngati zizet ineyo kwa chachikulu kwambiri so chimene ndabwerera ndikuima kwambiri pa Chakwera apa. Ndipo even if it means kuti we will do anything to make sure kuti people should know the truth why I am against his leadership, honestly I would come here and tell people the truth. Another point imene ndimafuna kwambiri imene ndipangisa kuti lero ndibwere pano pa kuti I should do this video. Ineyo Chakwera atamenya tebulo kukwiya kuti I'm not going anywhere. I'm here to stay. I'm still the president of Malawi Congress Party.
ndinakhala ndi chidwi choti ndimapanga find out kuti I should know it kuti chimene Chakwera kukakamira pampando osasira anthu ena ndi chani. So I've discovered kunena kuti si chinthu china pampando papali ndalama opya ndipo Chakwera alandira ndalama osati masewera. I hear kunena kuti nthawi ya campaign and they organized the token ndikuwapatsa 100 billion plus imene anapereka ku Japan koma anapasa cash Chakwera. And ndalama ifeyo imene ndimadziwira ineyo because ndimapereka my own point of view. Ndalama zopita ku Japan zimenekera kuti zidutse through Treasury General. Treasury General is supposed to be aware ndipo ndamene yendesaso dongosolo la ndalama kuti kwabwera ndalama izi titani amenekera kulongosola zimenezo ndi Treasury General. Kuti mumufuse Treasury General lero ngati 100 billion plus imene ku Japan anayilandira kuzana kuti kulibeko sinafike so ku Japan. And not only that, dziko lina lake kwalu yako mu Africa muno every year limapereka $1 million kwa basa Chakwera yothandizira Japan. I tell you that money has not reached the doors of Malawi Congress Party. Ndalama zimene ziza Chakwera, I don't know. Maybe he should explain to us where that money is. So when I tell people kuna kuda Chakwera kukhala mpando sura ukhala fete akuchikonda Japan. And for your information, Chakwera nthawi ya Bingwet anali ndene ndikameno Chakwera sa MCP chimene akufuna Chakwera ndikuchimaliza ku Japan because Bingo was then head of state. There's no way munthu angapite ndikukhala mu committee yako kwati wa head of state alibe connection iliyonse ndi head of state. It means panali connection ina yake. So zono Chakwera sa MCP Chakwera kwa MCP anangobwera anthu musamatsutse ndi ntchito ya Chakwera ine ndimono rafuna imalize MCP because he's not following the constitution. Mandate yawo inatha the time he lost ngati president, because even him being at that position he was elected unconstitutionally because this national executive imene boy it was elected unconstitutionally musatsatira malamulo. Temu ya wanthu inali itatha anthu anapangira anazikakamira maudindo and unfortunately one of those people amene analoti anali number 1 kunoti ayi convention ichitike next year sachitike 2023 pangike 2024 lost. Pano he also wants to be part of the team omenoti ayi komatu ujeni anthu awa anasankhidwa mophwanya malamulo chifeti temu yawo inali itatha kale. Is it because mwaluza maudindo? It's when you are realizing now kuna kuti yayi anthu ali pa position isamenekera kukhala pa anasankhidwa mosatsatira malamulo. And another thing I've realized kwa MCP kuna chuluka anthu amakani. So chimene chimachitika munthu ukakhala makani umuona ngati kuti you are a strategist. Nde umuona ngati kuti makani aja ndi kuti ndikudziwa ndale. Anthu amona ndale sitimapitira nkalasi. Ndale zopitira nkalasi ndi kuti you are not a professional in that field. Ndi zimene zimapezeka zonena kuti anthu ake amakani kokhala ndi anthu akumudzi. They fail to make a good relationship with a common man. Chifeti amaona ndale za nkalasi zimene apanga nkalasi ndale si nkalasi. Ndale ndikukhala ndi anthu ndikudziwa kuyankhula ndi anthu. And kudziwa kuyankhula pa nsonkhano doesn't mean you are a politician. Izizi ndaphunzira kwambiri nthawi ya campaign. If we are to compare MCP inali ndi anthu odziwa kuyankhula pa nsonkhano koma it yield to nothing because we lost. Timaseka sanzathu akaponyeza mochula kandiona kaya mochula ndani kumachula dzina lina timaseka kumati koma campaign yake imeneyi koma with that same campaign anthu ena they won. Ifeyo oziwa kuyankhula feti naluza. So tizisiyanisa pakati pa kudziwa ndale ndi makani. Ifeyo kuchipani kwathu kwachiluka anthu odziwa amakani kwambiri. Anthu noti they think they're always right. Otolo kwadzudzula samamva amona ngati kuti ndodziwa zinthu. Nde izizi it has yielded to nothing but the destruction of MCP. And ndikunena mobwereza ever since I started making these videos I've always said kuti akuluakulu ngati tikufuna MCP izagweso mochitisa manyazi then we can put Chakwera on that position. In fact, so you should just declare him as the life president of MCP because mene zikonekera zota Chakwera kusiya mpando. Amwene mpando kulindalama mpando ndonona he cannot live. Komaso akukakamira udindo. Let's look at how he has performed ngati president wa Japan. Sindu kamba za dziko. Because even kudziko kunde he failed, completely failed. Ngati president wa Japan ubale wake ndi anthu unaluotani Chakwera amanena ora kupanga za dziko kusiya kupanga za Japan. So why is it that now akukakamira mpando wa Japan yo
So ine honestly speaking, anthu amene mukumana mizajawera kuti ayi bwana zinthu zili bwino muli naso, you guys are just being selfish. Tell this man the truth, apita akapume. Tapasa ulemu ngati a president opuma, koma osati muzanyozesa kuti azibepusidwa ndi anthu chifukwa choti anthu ena ake you are very selfish, you are clinging to him because muzoti akati ngochoka pa Chakwera ife tathera pomwepa. Let's be honest with this man, he has poorly performed and palibe chanzeru chichonse chimene Chakwera angazabwerese chosintha ku MCP apart from kungotipangisaso kuti tizaluzeso. So let's consider izizi ngati anthu achipani.